Печка вот тут стояла. Пришлось разобрать, сказали, газ будем тянуть. Вот и разобрала. Ни газа, ничего нету. Кезьытлэсь обогреватель но уг юртты, дыкужым чик кужымтэк, пе, лыктэ. Соин со шунытсэ уг сёты. Мещерики гуртын улӥсь Анатолий Глазырин та дырозь оскиз: газ солэн юртаз сётозы. Газооборудование басьтон понна котькуд коньдонзэ лыдъяз-чотаз, люказ. Оглом 60 сюрс манет быдтӥз. Урамтӥ чагыр эстӥськонлы чаклам гумыосты гужем кыскизы. Со элькун программая татчы вуиз, но куарусёнысен ужъёс тыпак дугдӥзы. Туннэ гуртлэн тусыз жаг куян интылы укша. Татын улӥсьёс газ луоз шуыса толалтэлы пу ӧз ни люкалэ, нош табере костаськись пу арбериосты котыразы люкало. Али ӧз ке лэсьтыса вуттэ, ульчаос гудэмын, со гопъёсты ӧз ке шонераты, милям шуге-леке вуэм лымы сузян сярысь. Тракторысьёс со гопъёсты. Вот со сярысь али срочно лэсьтоно, газ кысконо, со гопъёсты созьы согоно. Янгыш, шуо подрядчикъёс, соос йылаз-пумаз ӧвӧл вуттӥллям ужкагазъёсты. Та веранэн соглаш газ кыскисьёс но. Туннэ нуналлы 26 коркаосы соос дась сётыны газ. Но гуртоос нокинлы уг ни оско. Матысь дыре чагыр эстӥськон коркаосы ӧз ке вуы, соос вазиськонэн прокуратурае потом, шуо. Пётр Пушкин, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.